بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, как ахӀиялъулги, гьединго къамат гьабиялъулги бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго, нехеца цебесеб дарсида цӀалана, как ахӀулев чиясеги, гьединго къамат гьабулев чиясеги, гьел кӀиязухъо гӀенеккарав чиясеги суннатаб бугин абун, жинца аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат-салам битӀизе как ахӀун бахъараб мехалъги, гьединго къамат гьабун бахъараб мехалъги, ай, как ахӀиялдаги къамат гьабиялда гьоркьоб халатаб заман ананани, гьеб мехалъ кӀиялдаго хадуб аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат-салам битӀизе суннатаб бугин абун. Амма гьоркьоб халатаб заман бахъулеб гьечӀонани, как ахӀиялдаги къамат гьабиялда гьоркьоб цо салат битӀанани гӀолин абун гьеб как ахӀиялъеги, гьеб къамат гьабиялъеги. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана, цинги абилин абун, дов как ахӀулев чиясги, дов къамат гьабулев чиясги, дозухъ гӀенеккарав чиясги, жинца кӀиябго корги борхун, дугӀа абилин абун, как ахӀун хадубги, гьединго къамат гьабун бахъун хадубги: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته абураб дугӀа абилин абун. Гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана суннатаб бугин абун, жинца абизе, как ахӀун бахъараб мехалъ, маркӀачӀу как ахӀун бахъараб мехалъ: اللهم هذا إقبال ليلك وإدبار نهارك وأصوات دعاتك فاغفر لي абун, гьеб дугӀа абизе суннатаб бугин абун, маркӀачӀу как ахӀун хадуб. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وتسن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم قبل الإقامة على ما قاله النووي في شرح الوسيط. Ал-Имаму Нававияс ВаситӀ абулеб тӀехьалъул шархӀалда жаниб абураб жоялда бан, къамат гьабилалда цебе аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀизе суннатаб бугила, нехеца къамат гьабилалда цебе битӀулеб гӀадинан: اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم абун, гьединан къамат гьабилалда цебе аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀизе суннатаб бугила ал-Имаму Нававияс ВаситӀ абулеб тӀехьалъул шархӀалда жаниб абураб жоялда бан. واعتمده شيخنا ابن زياد وقال: أما قبل الأذان فلم أر في ذلك شيئا. Гьеб ал-Имаму Нававияс ВаситӀ абулеб тӀехьалъул шархӀалда жаниб абураб, доб аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀизе суннатаб бугин абун къамат гьабилалда цебе, гьелда мугъчӀвай гьабунила нехер шайихас, ай Зайнуддинил мугӀалим Зиядил вас ГӀабдуррахӀман абулев шайихас, гьеб ал-Имаму Нававияс абураб жоялда мугъчӀвай гьабунила суннатаб бугин абун къамат гьабилалда цебе аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀизе. Гьединго гьев Зиядил вас ГӀабдуррахӀманица абунила, ай Зайнуддинил мугӀалимас, доб как ахӀилалда цебейин абунанани, жинда щибниги жо гьелъул хӀакъалъулъ бихьичӀин абун. Ай, как ахӀилалда цебе аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀиялъул хӀакъалъулъ щибниги жо бачӀараблъун дида бихьичӀин абулеб буго гьев Зайнуддинил мугӀалим Зиядил вас ГӀабдуррахӀманица. وقال الشيخ الكبير البكري: إنها تسن قبلهما. Гьанже кӀудияв шайих, кӀудияв гӀалимчи Ал-Бакрию жинда абулев, гьес абунила, гьеб аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀи как ахӀиялда цебеги, къамат гьабиялда цебеги суннатаб бугин абулеб буго гьев Ал-Бакрий абулев кӀудияв шайих гӀалимчияс. Ай, как ахӀилалда цебеги, къамат гьабилалда цебеги аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀизе суннатаб бугин абунила гьес. ولا يسن محمد رسول الله بعدهما. Суннатаб гьечӀила МухӀаммадур Расулуллагь абизе гьеб кӀиялдаго хадуб. Ай, как ахӀун бахъараб мехалъги, гьединго къамат гьабун бахъараб мехалъги МухӀаммадур Расулуллагь абизе суннатаб гьечӀила. Ай, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар абун, как ахӀун бахъунеб мехалъ, гъолдаса хадуб ла илагьа иллаллагьги абун, гьелдаса хадуб къамат гьабулеб мехалъги, как ахӀулеб мехалъги МухӀаммадур Расулуллагь абун абизе суннатаб гьечӀила. Ла илагьа иллаллагьги абун, гъолда хадуб МухӀаммадур Расулуллагь абизе суннатаб гьечӀин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. قال الروياني في البحر: يستحب أن يقرأ بين الأذان والإقامة آية الكرسي. Руяни абулев гӀалимчияс абунила, ай Абул МахӀасин ар-Руяни абулев ШафигӀил мазгьабалъул гӀалимчияс абунила, жив 415 абилеб гьижриялъ гьавурав, 414 абилеб гьижриялъ жив, шигӀитаз жив чӀвазеги чӀван хварав, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьес абунила, Руяни абулев гӀалимчияс Ал-БахӀру абулеб тӀехьалда жаниб, суннатаб бугила как ахӀиялда гьоркьобги, къамат гьабиялда гьоркьобги Аятул Курси цӀализе, ай Аллагьу ла илагьа илла гьувал хӀайюл къайюм цӀализе суннатаб бугила нехеца цӀалулеб гӀадинан къамат гьабилалда цебе. Щайилан абунани, щайгурелъул гьелъие хӀадис букӀиналъе абун Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: لخبر إن من قرأ ذلك بين الأذان والإقامة لم يكتب عليه ما بين الصلاتين. Щай гъоб, как ахӀиялда гьоркьобги, къамат гьабиялда гьоркьобги Аллагьу ла илагьа илла гьувал хӀайюл къайюм абун Аятул Курси жинда абулеб аят цӀализе суннатаб бугебин абунани, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Щив чи вугониги, жинца цӀалун, гьеб Аллагьу ла илагьа илла гьувал хӀайюл къайюм абун, жинда абулеб Аятул Курси абун, гьеб Аллагьу ла илагьа цӀалун щив чи вугониги, как ахӀиялда гьоркьобги, къамат гьабиялда гьоркьобги, гьесие гьеб кӀиябго какалда гьоркьоб гьабураб мунагь хъваларин абун. Ай, цинги чиясда хурхараб мунагьги гореб, кӀудияб мунагьги гореб, гьеб мунагь гьесие хъваларила. Ай, гьагъаб какалда гьоркьобги, хадусеб какалда гьоркьобги гьабураб мунагь досул хъваларин абун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀоло. Гьеб Аятул Курси, ай Аллагьу ла илагьа илла гьувал хӀайюл къайюм цӀаларав чиясе мунагь хъваларин абун, как ахӀиялдаги къамат гьабиялдаги гьоркьоб жинца гьеб цӀалананани. فرع: أفتى البلقيني في من وافق فراغه من الوضوء فراغ المؤذن. Булкъини абулев гӀалимчияс хӀукму кьунила, ай Сиражуддин ал-Булкъини абун нехер мазгьабалъул, ай ШафигӀил мазгьабалъул кӀудияв гӀалимчи кколей гьев, 724 абилеб гьижриялъ жив гьавурав, 805 абилеб гьижриялъ жив хвезеги хварав, жинда Аллагь гурхӀаяв. Гьев чиясул хӀакъалъулъ гьев Булкъини абулев гӀалимчияс фатва кьунила, жиндир каки чуриялдаса ватӀалъи рекъон ккарав как ахӀулев чи как ахӀиялдаса ватӀалъун ккеялда, ай, каки чурун бахъинги, как ахӀулев чияс как ахӀун бахъинги, дир рекъон кканани гьев чиясул хӀукму щиб букӀинеб абун, Булкъини абулев гӀалимчияс фатва кьунила. Щибин абун фатва кьурабин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: بأنه يأتي بذكر الوضوء لأنه للعبادة التي فرغ منها ثم بذكر الأذان. Дов Булкъини абулев гӀалимчияс фатва кьунила, дов жиндир каки чурун бахъин, как ахӀулев чияс как ахӀун бахъиналда рекъон ккарав чи, жив вачӀинин абун, каки чуриялъул зикруялдалъун, ай дугӀаялдалъун, каки чурун хадув гьабулеб дугӀаялдалъун гъов вачӀинилацин, щайилан абунани гьеб бугила, жив жиндасан ватӀалъараб гӀибадаталъе гӀоло гьабулеб бугеб жо. Гьелъие гӀоло дов жиндасан ватӀалъараб гӀибадат бугила каки чури, гъолдасан гъов ватӀалъиялъе гӀоло гъосцин каки чуриялъул зикру гьабилила, дугӀа гьабилила. Хадусан гъос каки чуриялъул дугӀаги гьабун, гьеб мехалъ как ахӀиялъул зикруялдалъун гъов вачӀинила, дугӀабаздалъун, ай, как ахӀиялъе жаваб гъос хадусан гьарилила. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар абун гъодинан жаваб гьабилила. قال: وحسن أن يأتي بشهادتي الوضوء. Гьединго дос абунила, ай Булкъини абулев гӀалимчияс, лъикӀаб бугила, берцинаб бугила дов жиндир каки чурун бахъинги, как ахӀулев чияс как ахӀун бахъинги рекъон ккарав чи жив вачӀине лъикӀаб бугин абулеб буго Булкъини абулев гӀалимчияс, каки чуриялъул кӀиябго шагьадаталдалъун вачӀинилгъу, ай, нехеца доб каки чурун хадуб гьабизе битӀизе цинги суннатаб бугин абураб доб шагьадаталдалъун вачӀинила, ай, أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله абун, гьеб кӀиябго шагьадаталдалъун вачӀинила гъоцин. ثم بدعاء الأذان لتعلقه بالنبي صلى الله عليه وسلم. ثم, цинги каки чуриялдаса ватӀалъи жиндир как ахӀулев чи, как ахӀиялдаса ватӀалъиялда рекъон ккарав чи, каки чуриялъул доб кӀиябго шагьадаталдалъун жив вачӀинги вачӀун, цинги гъов вачӀинила как ахӀиюн хадуб гьабулеб дугӀаялдалъун. Ай, اللهم رب هذه الدعوة التامة абураб гьеб дугӀаялдалъун гъов вачӀинила, щайилан абунани гьеб дугӀа жиб букӀиналъе гӀоло аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда хурхараб. Ай, доба жаниб бугебхидал аварагасе гьабулеб дугӀа: آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته абураб аварагасда хурхараб дугӀа доба букӀиналъе гӀоло, каки чуриялъул кӀиябго шагьадатги битӀун хадуб, как ахӀун хадуб гьабулеб дугӀаялдалъун гъов вачӀинила, гьеб дугӀа аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда хурхараб букӀиналъе гӀоло. ثم بدعاء لنفسه, цинги гъодинан каки чуриялъул кӀиябго шагьадатги битӀун, хадусан как ахӀиюн хадуб гьабулеб дугӀаги гъос гьабун, гьелдаса хадуб жиндиего дугӀа гьабиялдалъун гъов вачӀинила, ай, доб нехеца каки чуриюн хадуб гьабулеб дугӀаялда жаниб бицараб: اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين абураб дугӀаялдалъун гъов вачӀинила. Ай, дир каки чурун бахъин рекъон ккананани, как ахӀулев чияс как ахӀун бахъиналда дун вачӀине лъикӀаб бугила, цин каки чуриялъул кӀиябго шагьадаталдалъун хадуб, как ахӀун хадуб гьабулеб дугӀаялдалъун хадусан, доб каки чурун хадуб гьабулеб гъоб шагьадаталда хадуб, дирго нафсалъе гьабулеб дугӀаялдалъун дун вачӀинила. Дун тавбу гьабулезасан гьаве, БетӀергьан Аллагь, гьединго дуца дун рацӀцӀалъи гьабулел чагӀазасан гьавейин абун, гьединго дун лъикӀал дул лагъзадерезасанги гьавейин абун, гьеб дугӀаялдалъун гъов вачӀинила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гӀелмуялда рекъон гӀамал гьабизе, Аллагьас нехее гьеб бигьаги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, тӀасияб дарсида нехеца Аллагьас хъван батанани цӀализе суннатал какил бицунеб фаслу, ай раздел бутӀаялъул цӀализе. والحمد لله رب العالمين.